Croeso i sesiwn Gwybodaeth E-steddfod 2025. Yn ystod y sesiwn, gewch chi wybod y cyfan am yr E-steddfod, sut mae'n rhedeg a gweithio i chi. Holwch gwestiynau os chi moyn fel ni mynd mlaen, ond gobeithio byddai'n ateb nhw fel ewn ni trwyddi. Felly e-sgol, ni'n cynnig equity mewn addysg trwy dechnoleg. Y weledigaeth yw i uwch-sgilio athrawon a dysgwyr, hyrwyddo cydweithio rhwng ysgolion a chefnogi ysgolion i wella'u dewis i ddysgwyr. Fe ddechreuodd e-sgol yn cefnogi ysgolion uwchradd, Carlam Cymru wedyn gyda adnoddau o dylygu TGAU a lefel A, ac wedyn ehangu i'r sector cynradd ers blwyddyn bellach gan gynnig sesiynau amrywiol rhithiol i gyd am ddim. Felly, beth yw'r e-steddfod? Wel, yr e-steddfod yw'r gystadleuaeth lle mae dysgwyr yn cystadlu'n erbyn ysgolion eraill yn fyw o'i safleoedd. Os ych chi'n awyddus i ysbrydoli eich dysgwyr a staff, creu cynnwrf ynglŷn â defnyddio'r Gymraeg neu'n awyddus i wneud y mwyaf o'ch darnau eisteddfodol, yr urdd ar ysgol, yr e-steddfod yw'r digwyddiad i chi. Diwrnod cyfan o gystadlu a mwynhau. Gewn ni weld uchafbwyntiau 2024. Hei Ran, sut yn ôl? Technical hitch i gychwyn, fyddwn ni'n iawn wan drwy'r dydd yn yr e-steddfod. Hwna'n liwgar iawn ydy o. Liwgar dros ben. I don't understand myself, but I'll keep going anyway. Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch. Chi'n cael diwrnod fel da ni wedi gael wedi o'n gwrando ar y talent ifanc yma, dydy o ddim fel steddfod, mae o'n gyngerdd. Thomas, Thomas, na, mae rhan yn y grif, Un o'n chi sy'n cystadlu heddi, gwych. Mae dyna ni, ysgol Talgarreg a Llangeitho, bod na ddim gwahanu chi. Diolch yn fawr. Felly, yn 2024, ymunodd 15 ysgol ar draws Cymru yn yr e-steddfod. Yn dilyn yr wythnos, fe wnaeth ysgolion adrodd bod yr e-steddfod wedi ysbrydoli dysgwyr a chreu cynnwrf dros ddefnyddio'r iaith Gymraeg, ysbrydoli staff i fod eisiau cymryd rhan yn Eisteddfod yr Urdd am y tro cyntaf, a roedd yn cael ei ffridio'n fyw ar Facebook i rieni gael ei wylio ac hefyd i'r gymuned, gyda rhai ysgolion yn ei ddangos mewn siopau a hyd yn oed tafarnau cymunedol. Mae pob ysgol gynradd ac ADE yn gymwys i gyfrestru diddordeb leni. Yn y gorffennol, ni wedi cynnal yr e-steddfod ar gyfer ysgolion gyda llai na 100 ar y gofrestr, gan feddwl bod fformat y digwyddiad yn siwto'r ysgolion llai. Ond o brofiad, mae'n amlwg bod dysgwyr wrth i boddau'n cymryd rhan yn yr e-steddfod fel cyfnogwyr cymaint ar gystadleuwyr. Bydd y fformat yn aros yn gyson, ta waith faint yw'r nifer ar gofrestr yr ysgol. Byddai'n dda cadw at un person fel y prif gyswllt gyda ni, os yn bosib. Sdim angen bod yn rhan o'r urdd na sefydliad arall, mae croeso i bawb ymuno. Felly, prif egwyddorion yr e-steddfod yw cynwysoldeb, cymericdod a chydweithio wrth gwrs sy'n elfen fawr o'r cwricwlwm newydd. Felly, y trefniadau.
Mae'r e-steddfod yn cael ei gynnal yn ystod pythefnos olaf tymor y Gwanwyn rhwng yr 11 ar 20 o Fawrth a'r 12 o Ebrill. Bydd eich ysgol chi yn ymuno am un diwrnod yn ystod y pythefnos hynny. Mae'r e-steddfod yn ddigwyddiad diwrnod cyfan sy'n gofyn am hyblygrwydd yn eich amserlen. Mae'n gyfle i ysgolion fedru defnyddio darnau byddent wedi paratoi ar gyfer eu sefydliadau eraill yn ystod y cyfnod. Felly, sdim angen darnau newydd, defnyddiwch beth sydd gyda chi. Caiff ysgolion eu grwpio yn bennaf yn ôl ar gaeledd ac wedyn yn ôl rhinweddau megis prif iaith a niferoedd ar gofrestr yr ysgol. Felly, dechreuwn ni gyda'r gwaith cartre. Holwn ni wrth ysgolion i baratoi ar gyfer cystadlaethau academaidd o flaen llaw. Mae gwyddoniaeth a thechnoleg yn gystadleuaeth newydd eleni i gyd-fynd gyda'r cwricwlwm newydd, i fynd law yn llaw gyda'r pynciau eraill, sef sgwennu creadigol Cymraeg, Saesneg, datrys problemau mathemategol, celf a graffeg cyfrifiadurol. Y gystadlaethau yma ar gyfer pob grŵp oedran fel a welwch chi fyna. Allwch chi dynnu llun o waith parod mewn llyfrau a e-bostio nhw draw ato ni, sganio gwaith parod mewn llyfrau neu e-bostio dogfennau digidol parod. Defnyddiwch beth sydd gyda chi. Un cais ar gyfer pob cystadleuaeth a grŵp oedran a enwi cysiadau yn glir. Mae'r dyddiad cau ar gyfer y gwaith cartre ar yr 11 ar 20 o Chwefror. Felly ewch amdani gyda hwnna. Wedyn y cystadlaethau llwyfan. Mae'r cystadlaethau yma yn cael eu perfformio ar y diwrnod. Un unigolyn sy'n cael cynrychioli ysgol ym mhob categori. Mwyn bod mor gynhwysol â phosib, dyn ni'n annog ysgolion i sicrhau bod unigolion gwahanol yn eu cynrychioli ym mhob categori, lle bod hynny'n bosib wrth gwrs. Os ych chi'n ysgol llai gyda nifer cyfyngedig ym mhob blwyddyn, mae hawl i ddysgwyr wedyn i gynrychioli mewn mwy nag un categori. Mae pob cystadleuaeth yr e-steddfod yn hunan ddewysol, felly eto ni'n annog chi wneud defnydd o ddarnau parod sydd gyda chi mwyn peidio ychwanegu wrth gwrs at eich baich gwaith. Darnau y llwyfan o ddim mwy na 2 funud os yn bosib. Felly, yr ystafelloedd bydd eich angen arnoch chi ar y diwrnod. Bydd angen 2 ystafell arnoch chi, ystafell berfformio ac ystafell wylio. Felly'r ystafell berfformio yw lle fydd y dysgwyr yn perfformio, ystafell dawel, tu flaen, gliniadur gyda chefndir dyniadol os chi moyn. Gallwch ddefnyddio cyfeilydd, seunydd neu liniadur ar gyfer y cyfeiliant. Bydd rhediad technegol yn cael ei gynnal cyn y diwrnod neu cyn y pythefnos yr e-steddfod i sicrhau bod popeth yn gweithio ac yn ei le cyn y diwrnod mawr. Mae'n holl bwysig yn mynychu'r hyfforddiant technegol yma i ymarfer gosod ar gyfer y diwrnod, cael y laptops yn barod, pa gyfeiriadau hwb bydd yn cael ei defnyddio, sain ac yn y blaen. Os na fyddwch yn mynychu'r rhediad technegol yma, posib bydd yn ymharu ar y rhediad y diwrnod ei hun, a ni ddim wir eisiau hynny. Felly'r ail ystafell wedyn, yr ystafell wylio. Bydd yr ystafell yma ar wahân i'r ystafell perfformio. Bydd y dysgwyr yn gynnu lleidfa yn gwylio'r cystadlu ac yn mwynhau y cystadlu ar y sgrin fawr. Byddan nhw'n eistedd i wylio yn wahanol i'r dysgwyr sy'n y llun sy'n bwynhau eu hunain ar y trad fyna. Mewn ysgol fwy posib mae'r neuadd fydda'r ystafell orau yma lan i chi. Bydd camera ar y gynulleidfa i bawb gael gweld y disgyblion yn cefnogi a sicrhau bod y camera yn cynnwys pawb yn ystod y cystadlaethau torfol hefyd. Bydd y meicroffon i ffwrdd yn yr ystafell yma, ond bydd y chat ar gael fel bod yr aelod o staff a gofal yn yr ystafell hynny yn medru danfon neges os eisiau. Felly, i gael popeth i redeg yn llyfn, bydd angen aelod o staff yn yr ystafell wylio, aelod o staff gyda'r ystafell perfformio sy'n medru mynd nôl ymlaen i gael y cystadleuwyr yn barod, a mae'n bwysig i leihau y niferoedd yn yr ystafell perfformio i sicrhau tegwch i'r rheini sy'n cystadlu. Felly, sut mae'r diwrnod yn gweithio yn rhithiol? Wel,
bydd cystadlu yn digwydd trwy Town Hall ar MS Teams. Mae'r e-steddfod yn ddiwrnod cyfan sy'n gofyn am hyblygrwydd yn eich amserlen bob dydd. Bydd e-sgol, byddwn ni yng ngofal y gwaith technegol, felly rheoli'r sain, y lluniau a'r ddarlledu, a chi fel staff wedyn yn sicrhau bod dysgwyr yn ei lle ar yr amser iawn yn barod i'r perfformio a'r dysgwyr yn y gynulleidfa yn mwynhau ac yn cefnogi. Byddwn ni ar y diwrnodau yn nwylo medrus arweinwyr, yn arwen yr e-steddfod ac yn cael cwmni y beirniaid hefyd. Peth bwysig iawn wrth gwrs yw sicrhau bod diogelu yn ei le. Caiff y digwyddiad i ffrwydio'n fyw ar dudalen Facebook e-sgol, felly mae'n bwysig bod yn ddoeth gyda phwy sy'n ymddangos ar y camera yn ystod y digwyddiad. Byddwn yn rhannu llythyr gwybodaeth diogelu i chi i fedru rhannu gyda rhieni a gwarcheidwaid. Yn y pen draw, chi fel ysgolion sydd â chyfrifoldeb dros diogelu. Byddwn ni'n rhannu rhestr wirio a'r llythyr diogelu unwaith i'r cofrestru gau, a byddwn ni'n cadw cyswllt gyda yr ysgolion wedi hynny. Byddwn ni'n rhannu recordiad o'r cyfarfod yma a link cofrestru os na chi wedi wneud yn barod. Newn ni glywed nawr profiad Alex Morgan, athrawes yn ysgol gynradd Glyn Corwg a munodd yn yr e-steddfod llynedd. After completing our own e-steddfod in school, I thought it would be a great opportunity for the children to continue their success with the Welsh language and show what they produced and created and enter this competition. The children absolutely loved it. We did it as a whole school approach, and as we're a small school, we've only actually got 4 classrooms, but our nursery in the afternoon. But this was a whole day event. All the schools were involved as well, as we're a federation. So we are part of 4 primary schools, and our other schools ended up watching us on the telly as well. So throughout the day, the children were watching the competition up on the big screen and celebrating as a whole school the results. And the children were elated with some of the results. It was absolutely brilliant. We are quite a high percentage here of free school meals, so to give the children this opportunity was just brilliant, and to see their faces, and actually we had some happy tears towards the end with some of the results, and it was brilliant. A dyna ni, felly diolch yn y fawr am ymuno yn y sesiwn wybodaeth. Mae'r dyddiadau allweddol i'w gweld ar y sgrin. Cofiwch gyfrestru diddordeb erbyn yr ail ar 15 o Ionawr, nifer cyfyngedig o lefydd sydd ar gael a maen nhw'n prysur lenwi. Felly byddwn ni'n cadarnhau os byddwch yn derbyn lle wedi'r dyddiad cau. Edrychwn ni mlaen at eich cael chi'n ymuno yn yr e-steddfod. Felly unrhyw gwestiynau, rowch eich camrau a'ch mics arno, neu rowch yn y chat, neu croeso i chi e-bostio yn dilyn y sesiwn heddi. Diolch yn fawr. Heini, os unrhyw gwestiwn da ti? Achos bod fi'n newydd i hwn i gyd, fi'n cweit yn deall bethau, ond fi'n rili croesawu bod gwyddoniaeth a thechnoleg mewn da chi. Ond nhw arfer bod yn gystadlaethau, yn steddfod yr urdd, yr un sydd yn hanner tymor yr haf. Maen nhw wedi diflannu'r sawl blwyddyn nawr, achos digon o ddiddordeb sy'n credu. Ond o'n i jyst eisiau eglurhad, beth ych chi ised, jyst enghreifftiau o hynny, a un enghraifft yn unig, os ydych chi'n moyn portffolio o waith, na dim byd fel yna, chi? Na, i'r gwaith cartre, na, tymod, fel arfer ni'n cael tudalen falle o rhywbeth, tymod, neu rhywbeth ti'n teimlo sy'n dangos y gallu na yn y pwnc penodol hynny. A o ran gwaith cartre, un cystadleuedd wedyn ar gyfer pob cystadleuaeth hefyd am y rhai gwaith cartre? Ie, na ti, ie. Ar gyfer pob grŵp blwyddyn wedyn, ie. Un ar gyfer. Lyfli, syniad da. Gret, diolch i ni. Na ni, os nag oes unrhyw gwestiwn arall, diolch yn fawr i chi, a edrych mlaen i gael chi ymuno gyda ni yn yr e-steddfod.